hallelujah. Avatu ile tupu, vi inga e tatau, o lana pule tonu e awa o lea, ia whamasino ia, ie ua sawa. O lana no fua inga e awa o lea, e pe o le timunga, o lona fio mai, e fua mai ai maunga, le manu ia tō mau. Vivi i atu ia, ilo tatou ali i aifo angelu, ua mau ilunga. Au mai a le pale ali i le lei, ia faa pale ina le tupu au au. Ne inga lo i tangata e ua o lai, o le malaya sa tatou iai, ia sau ni lava iwi inga tatau, ia faa pale ina le tupu au au. Ono u atoa i le atu lau lau, whaalongo mai i le nei wala au, ia o tōtali ia lana pulelelei, ia whaa pale ina le tupu au au. Ne ingalo i tangata e ua o lai, o le malaya sa tatou iai, ia sau ni lava iwi inga tatau, ia faa pale ina le tupu au au. Ne ingalo i tangata e ua o lai, o le malaya sa tatou iai, ia sau ni lava iwi inga tu mau, ia faa pale ina le tupu au au. E fia fatasi mai ilunga, ia whaapa i o na a ao, e whaatasi ai, iwi inga tatau, ia whaapa ina le tupu au au. Ne inga loi tangata e ua o lai, o le malaya sa tatou iai, ia sau ni lava iwi inga tatau, ia faa pale ina le tupu au au. Hallelujah, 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 hallelujah. La e oile vi inga pale oile vi inga tuma watu iate oile vi inga. Give you the glory, we give you honor, we give you praise, O Lord. God Almighty and God of everything, God of yesterday, today, and forever. Hallelujah, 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 hallelujah. You are hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maile babau oe o atu ile fa babau. Hallelujah, the beginning and the last. Hallelujah. You are the creator of everything. Give you honor and glory. Hallelujah. Fa paleina oe le vi inga. Matuma watu yate oe lo ula vi inga ni nei tai au tama. E o oe le fa babau. Tai mawameli malosi, tai lau wha marolonga, tai mia malama lele ia whai ele olo nei, tai le mana le toto Iesu Keriso, sau mai le ataimi, ma le ataimi, a iel ngā lue ngā lau whanau o le mana tele o le toto Iesu Keriso, lo sau wina ai ma manu maloa i pia mea uma.
whaftai ngā nue mea molobi inga e whatupuina pia lea whiau tonu fo i ole a inga o la ua fio. Mea mātou whaia molobi inga whatasi maia fisoasoani maia. Oi ole atua e sirisila wa oi mea mātou te manatu i ai whatasi maia. Angalelei mai, fo i le vi inga ia te oi le atua le tamā. Le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Yesu le li i mare whaola talo i lau upura nei tai au. Wala au, le nganga o la o fio mātou te. Hallelujah, tutua i au luma le li i. Nā o mātou ni au na whaia le me whina ngalo i ai le nganga pa ia i le nei tai au no Yesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Fatalo fatu le aingo le fatu tua. Sa baba tina uso buto fa fini le ngata fo ilea. So se tasi au ona le tu fo ina mo mai. Ia manu ia oe mai le tua mai. Fa au penga ina pe oe fa mlianga le tua ile atimi. Ya semana onga le te au fa feilo i le tua. Hallelujah. Le tato o maltusia ai Peru. Sa tato ia nafi tusia Filemoni ia. Mai a tusia Filemoni fai fa a taita inga. Hallelujah, il polonga malona matai. E mai se fo il to e whana nau mai male. Toto o lalo mai. Tau wa nau mai fo i lale a nganga. Pe atusa ai whaile loto o tangata. Atusa i male loto. Ile o se mea wha amamosia no wei se pule i tangata. A mea umai whai ile taita inga le a nganga pa ia ina ia o ngatasi. Mea umai whina ngana ile atua vi ia leli. Ia. Ewa ile silisili ese o Yesu i angelu. Tano no maltus pa ia le silisili ese o Yesu i angelu. O ile lang. Ia leli. O le angelu e ia Mikaele e Kapilielu. Le isa no fo isa tani o le tas fo yo angelu. Aya. Ona ua fia pule. Ona ua fia mawalunga. Ona ua fia matautia. Ona umana ona te la te tutusa male atu. Ie vala au ia te oe mala o nanga e tauna e au auna malo wha mawalalo. Au auna malo mautinoa. E ifo mea i le atu. A vato i le atu e to tasi le vi inga. Ia o le ingole sa o ia sa fai vi inga. Satan. Sa ingo ia Lucifero. Ia au alu. Walu au maisi angelu tasi vai tolu angelu sa mai wa ia te tasi vai tolu kai pe au tau ki tiona le tato wa to na filafia. Vai nga tolu au tau ki tiona a bela angelu sa ile. Taita inga sa ia esa Kapilielu abel fe au. Mikael angelu tau. Taita io angelu. Ia masatani sa ia. O ia sana Lucifero. Sana abele vi inga luona tau vai e fao le vi inga ia talofa. Umana fatati e le atua ona teimi mona aso. O le atua o le na feta lai mai ana mua i o tatou tama o le au profeta. Wa mai i tonga fiti ese ia pia an tatou wa ai mai ai le amatanga o le atu pulanga ma le atu pulanga e tofu atu pulanga ma le whamurianga le atu. Hallelujah, tofu atu pulanga. Sau o mai no mamose, o mai mai o sua, o mai mawhamasino, tofu tu pulanga. Ioi. Awa wa i mai ai le atu o mai tupu sau i a Saulo sau i a Tavita o mai no fo inga tupu manga inga ime o mai profeta ia Elia Eliseia fa pena le ano no e mau profeta Isaia Jeremia Daniel Hallelujah Elia Eliseia o Isol sa awa wa i mai le atu fa
pena no e o mani teimi o le uitate e i polo kalame fa pea le atu le tatou te le atu pulanga ma le atu pulanga e a vatu i le atu o le vi inga ua o ini tatou sa tatou me tatou te le malama i upolo tu spai sa tatou le malama i le mea o le anganga pai e whaftai i le atu o ai e tatou manatu mai i le atu na wai mai le atu i ala SS hallelujah i tonga fiti SS mai o tonga fiti SS hallelujah tasa ili mai le atu i ate i tatou tonga fiti SS praise God tau la tonga fiti SS ia mo different ways na ala mai le atu i ate i tatou ina ia maua i tatou me sisili ma le tāua le mano le atua saula le faipuelua ua fetalai mai o ia i tatou i nei ona aso e ngata ai e lona alo o le ua tofia e ia e fai mea uma lava mo na tofi na ia faia foi o ia mea uma toe wafonga mai au hallelujah ua fetalai mai o ia i te i tatou i nei ona aso e ngatai e lona alo o le ua tofia e ia e fai mea uma lava mona tofi ia le fetalai mea te i tatou ela ia Iesu Keriso le upule le sa mai le ataimi ma le ataimi la fionga na le atua hallelujah le afong fetalai le atua o fio mai le li e whawhiloa i te i tatou mama mori mai fi au ese ona teimi le tu la fono teimi le au profeta le upo le atua o Iesu Keriso le na o ia o le upo le no o mai no le no fu maltus po le utino tangata le upo le atua le a wina mai no le upo le atua o le utino tangata ia faingo fiena e mala malamo o ala ese na ui mai le atua tau fa mala malamo lo fina ngalo ia te tatu ui mai no le atua ui mai lana ilo na alo pele o ia au mai ina ia ilo le tangata o sauni e le tangata le tongi o la sauni mo lista tangata o le alo le o le atu wa o sau e fa ilo ama sau e maliu le satau hallelujah sau tatu te le ilo ele aya mea na sa tele ai ia saba ba ai ba benga awa mai tatou wa ni ba benga e tatou tele tatou wa ai ba benga ai fium pe o tatou talinga e fa lolo e tatou tele au mai ele mamalo le atua tatou te no foi vi ele li sauni ele atua me uma po fiero na alo hallelujah e fetalai mai o ia ate tatou i nei o na aso e ngata ai aso ngata ile tatou te ele inicia so toi ole tupulanga nei o famanu ole tupulanga nei fu mai Yesu ele mavae le tupulanga nei ya lo tatou falo mai wa wina mai ia i o naso e ngata ai lo nalo o le o tofia e ia mea uma lava e fai mona tofi hallelujah o mea uma lava le langi langi o le tofi le o le o tofia e le atua aisia o le mania e le fina ngalo le atua o le na ia fatau no ina le fina ngalo le atua i le langi o lo nalo pele ni ia le atua o le atua o le atua hallelujah o ia ole pula o lona mamalu ma ua matua tusa lava maia o lo fat tuma wina eia mea uma lava i lana afionga mana na ia fa mamaina e ia lava o lona o atato wana sala ona no fua ilea o ia ile i tuta matau o le siri ese oilunga ni ele ole faalinga mai le pupula mo le mamalu ole atua ia tatou faali mai Yesu o mea uma o faali mai Yesu ole file mu
ole alofa, ole ono sai. O mea uma lamba ua o ina mai e Yesu ia te tatu, ole ata leo le atu. Ele sisi me teimi e toi tile po fele atu. Pel visili atu mana ala wale ina au so ona visili. Fahali mai ia te ima atu ule atu. Laema ai atu ia Yesu ma leo langa ele ai se isi whaatinonga e. E tuso ma le whaatinonga Yesu ono sa itele. Lona mamalu ma lona sili ese. Hallelujah. Tatou tele to e fisili la. Le fua mai ia te tatou. Fa malosi mai ele nganga pa ia ma to mumusu mai ele nganga pa ia. Ia e soifua ma o wola. Ia tatou maua le. Fe alfani pa ia o le. Mai o tatou mo fa manu yanga le tu mai ia I ua tu me uma ile bi inga o le atu o le tama. Le atu o le alo. Le atua le nganga pa ia, ele le atua. Io tatou whaamanu I lona suafa pa ia. Ia vi ia lona suafa pa ia. Ia tu mau atu ia te ia le vi inga le whaamanu ma le whaaneta. Ia lele. Tele mana ia a. Praise God. Hallelujah. O le manana o le atua, o le whaalinga mailo, o le mamalu o le atua whaale mailo nalo. No winga o mea uma le mana o le atua ia no nofo ai lana whaana no nofo le file mu. Ia I le file mu o le atua. Ia le pe o le si au ngai mo se le mia e tau foi la tau le mo se le mi la tau te le o la tau na fufu na le taua o Yesu fa ola tatou a o mo se le mi. Tau I masui a o langa fa mo se le mi. E fiu e tau teu mo ini ala tau upu. E fiu e tau teu mo ini ala tau tala. Ai langa o le nganga tatou te mala mai. O lo o tau mo whainu o mo se le mi ema kwa ki ngeia Israel. Aisea, langa I le mana au whai mai o latou tamo o Isamael. La, mai sao le. O Isamael o le atari o Abraham. Alu le ale mana onga le o le atua. Praise God. Ia ola Isamael. Langa o Isamael o le tofi whaulu matua la iai. Olo na tofi la le ulu matua le tino. A o le tofi o Abraham. O le tamo le fia ngainga. O o le tatou fia ngainga ma le atua. E ala ia Yesu Kirus. E se ale mena mai a Isamael o le tino. Ma whai le tio koe whapea o langa o tangata moselemi a. Ia whapea tangata moselemi o le tino. Nga le kau ama le maloko le anga ma le loko parapala a. Ia le ta whalongo nei le o toe teu mai ala tu utala ma tu whapea mai. Io telefo ia tau wawa ai. Ia le ini ata whapea o tatu titu. Ia whai le ini ata whapea na le alua apera. Amuto e alu wawa ai sam. Wa umana tu ina atu polkana me uma ia Isamael. Walu Isamael. Awana no fo isa akoba. Iyo. No fo isa akoba. Malona. Malona tama. Tala no maltus pa ia. O le tofi ai o la wai sa sai. Iyo. Tofi a sa. A o le tofi o. Pertama lea. Hallelujah. Ia. Nea tatou wa ayo sa e sifo ma ia. Ia tama lea. Vi ia leli. O ia o le tama o le fianga. Ia wha manu yanga lea tua ia Isamael. O ia o le uru matua. Nena saua ia polo kalame pe ave le uru matua. Ia le utatou ilo. E uru matua tangata ilo na loto fuati e ifo e mata ngofia. Ele angana me te matua ai e te whai meleanga. Hallelujah. Peo la ita la ato ia Israel. Hallelujah. E lango I tātou wha upenga ina I tātou wele nganga pa ia tātou te waba ai ma tātou tilo. Hallelujah. Ame o tātou ilo. Ia tātou share. Hallelujah. Mwhailo at mai el tuspai. O isa akore tamo le whianginga. Ele o se suri wha a onu matua. Hallelujah. A o whutulanga wha onu matua. Ia leanga o le anganga pa ia tātou te wha masa. E siri le anganga pa ia I mea o. Le tātou wa ina I ufo ina whao el tambo.
Yakopo maya Esau. Ia oso e fo Esau pipi o vai nga palapala le la o lo palapala e fo ia le o lato loto le Amaleka. Na o mai na Midiana ma no umana o mai e fiatau mai Israel tau faisi awala tau fai so loia e se Israel ona la mo so ona tangata tatou o le whanau wale atua o whapula o tatou mata o ise tangata o mamao ese te talo mono na olama o ise tangata o whalulua i pia praise ka tele tangata e whio i pia ele o maua e la tu se mea nono forlelei ai matapua ia ile atua o whapea ona sili ese o ia i ange pei ona sili o na suafa ua maua i o lato suafa ua maua e keriso o sili sua o ia o le keriso the anointed one o ia o le whaau unga le atua hallelujah o ia o le whaau unga le atua i ia lele ina ia pe el manu ia o le atua mo e tatu tu le whaau unga a wane i mawai awa ola na fea na fetala ia tuai o ia ise tasi o le au ange o lo ua tali oe na ua oufa na ua oi le aso nei ile malea e fai iau mona tama e fai foi o ia mo ua tali ele ia masisi ele tatu ulo le langi tala mai tuspe malea nganga pa ia palasi mai ma le lingi mai le langi o lo whaau ina i pēl tātou whaalongo, whaau ina i tātou wa ai, whaau ina i mea uma tātou te whai. Ele i wheta laima i a lea tua ise nganga pai. Ele i wheta laima i lava, ele i wheta laima i lava lea tua ise angen. Io, wana au oka, ele i whapea tu. Sauia, o lo uatari i pele oe, le na le paua lea, na o Yesu Keriso. Hallelujah. Me fa pe fai o e mo wa tali po ale a fu tatu wa fu tatu o na nge le o tatu o le fa na o le atali I ma le fine o le tu wa ta ita ina ele nganga pai o ka fa manu ya nga le tu ele o fa pe na le wa nge o le wa nge wa la tu o nga o e o ta wa fa manu ya mai le tu walo usoi wa tele lo matou fia male mafarafana ona olo lofa ina wo fa mafarafana ina le aupa ia ona oi o walo usoi ia to saulunga le ono ina ia nga lue lava lo mafuta ina ia nga lue lava lo mafuta fatasi ile fatu ina ia matuai loa me le lei uma o ia te outou ia ke riso Yesu. Luma lota no fa palosi mo itato. Hallelujah. Ko tusile e peru na ave tangata o fasalawina tangata e peru fasalawina ono le tala leia le atua. Hallelujah. Ia wa belna awala ma awala o shea ko ia tangata Yesu ke riso. Shea to walita la lele. E wina ia fe abaua ia inga ma fe tuia inga a fe mai paulo ia Filipi to tele la to tele fa ia ma le fa maoni le tala inga le finga lo keriso la to tele tala I ma le fa maoni la to tala ina le ma le fia fai mea a walo usoi ua tele lo matou fia ma le mafana ona o lo walofa ina ua fa mafana ina le aupa ia ona o oe pe mo le tala no pe ale tala o sole ko ha maol me lo que la ko ia li mal mele praise God o le tala no ia file moni ali alo que kala o angel foi o faftai mai ai o ia o fai e ia ana angel o matangi mana au ona o le afi mu ia o angel na langi o le afi mu sai fai mana au unga ile li au fa pia mai ile alo o lo uno foali
o lo no fo li I le atua e whaababau lava lea. O le to o lo malo, o le to o le ame o tonu. E whaababau malo ke riso. E whaababau le malo ke riso. Hallelujah. Taia le ma le tupua I le ma al teimi o Nebukadnesa, teimi o malo wa taia e le atua. E ala ia ke riso I asul teimi le whana wai. Malama alme tau ele ma tau I vai o tupua. O le ata o le malo Roma. Teimi na na whana mai ke riso. Tupu mai ai ale ma tupu mai tu tonu o whaingata. Ki ngare sa wā ma le makau kia o Roma le manu fe ai le titilo I eitani rupu. Ile ilo. Aya. Na tupu mai ai a. Ua wa ai atua tupu le maa. O le wa inga le na wa ai ai oan. Ia le. Ia le tangata. Nebukadnesa. Ua tupu le maa. Whaamatala tani eluna e wa ai le maa. Ua tupu le maa. Ua tumu o ile laulangi uma. O le ato le maa loe ele wha umatia. O le maa loe wha abau o ke riso. Hallelujah. Ua tupu le maa loe ke riso. Ia lele. E ala le teita inga le anganga pa ia. A whio iei Roma. Ia ua. Ua pe lau. O mea umai tu e whatutu mai ele atua, e mai le atua. O mea ume ta pe le atua, o le pule au au ia I mea umo le langi I mane larola. Hallelujah. O le whapea mai, o le to o le ami o tonu ia. O ia lavo le ami o tonu. O uru fale le me sisili ona pa ia. Hallelujah. Ina ia vi ia leli. O e fia le ami o tonu, o e ino ia ami o leanga. Fia le ami o tonu, ino le ami o leanga, lo wa inga ami o leanga, ino le atua. A whaina al wherulua ia al mele e te wherulua isolo e latu I le lotu, na al wherulua e ofo le ainga latu le ainga long to man, le ainga long tina, le ainga long to nua, le ainga wai. O la uo e no fo ingare, ino sia. O e fia le ami o tonu, a ua e ino, ua e fia ile ami o tonu. A ua e ino ile ami o leanga, o le mea lea, o whaawina I o ele atua, o lou lava atua, ile suau o le oli, hallelujah, sili I e tau te whaatasi, le whaunga nei lunga o keriso, hallelujah, whaunga le oli ma le fia, sili mea uma, whaia ele atua. E o mai te ngata e fia tau. Mo se lemi. A o yeisi whaunga ia mo se lemi ngā whaunga kaua. An whaunga e kaulo kolea. Whaatele. Nanga e tupu tele le malamalama. O le lato malamalama na. Hallelujah. Ile maleale li ie na e whaavaina le lalolangi ile abatanga. O langi fo I o ngā luenga ia au a au. Ia le utapa. Na whaavai Yesu ke riso. Whaatasi malona ta male anganga pa ia. Ngā luenga whaavai o le lalulangi. Ia le li. Ngā luenga ia a ao le atua. Ngā luenga fo ia ke riso. Hallelujah. Neu e soifua ma o walai. Ta tapua ia. Ma tatutu I le manu malo. Tate ngā lulue I le mana o le anganga pa ia. Tate whaatonua mea whaalame ma mea uma whaasoesa ia whetou. I le mana le suafa o Yesu ke riso. A penga satani le aiso uava noa. I lato fui o ea ngai mai ia matua. Matia I le mana le suafa o Yesu ke riso. E umatia ia mea. A o oe e te tū maupea. E pala ia mea umalava. Pe se I o se ofu. Pei o le pulu e te tata aia, e liua fo ia, a o oe, e te le liu lava, e le ai fo I se I unga I ou tausanga. Ia lo feta laima. E le liu le li.
ele liu le e fa o tia ia mea a o oe e te tu maupea me umala vai fa o tia ile afi o le to ia ise lolo a o le afi umala feta lai me ia ile tu. Hallelujah. Praise God. E pala ia mea uma e pei o le ofu. Pei se ia puru puru. E te tata aia. E liua fo ia. A o oe. E te le liu lava. E le ai fo isei unga i o waso. I o tau sanga. E le liu le atua. E tu mau. Olo i luma nta upu esu. Fumano fai pue vana. Ele liu le atua, o ana nafi, o le nei aso, o tae au e o lava i le whaavau e tu mau le atua. Ele liu. Leanga o ia le fuafuanga, o le ata o le fuafuanga, ia whaia mea uma, i lana le mata, i sau o lana fuafuanga, o Yesu Keriso. O lona fetala i atu o lana upulena, o Yesu Keriso. Wali utino tangata le upu le atua. Hallelujah. Sai ai le amata. Awa liu tino tangata le upua le atua. O Yesu ke so le whatau wina le. Na amata mai tala noa. A le wali ua mai tangata. Isa. Ina ia wa ai ingaru e nga a. Le ngata ina tautala a o upu. A o le whatinonga a. Whatinonga. Le wali tino le upua le atua. E whaale le upua le atua. Le wha maoni o le atua. Oh, give you the glory, Holy Spirit. Holy Spirit. Be ia o. Sa tautala mai le upu le atua. A le ua whaalitino, le ngā lue ngā le tino, ngā lue mai ke riso i mea ume whaatino ai le upu. E wha maoni i le atu. E le na upu ma le gotu. A o le malosi, o le ata o au ngā lue. A o na whea tala i atu. Ai o ia i se tasi o le au angenu. Ina no fo ia oilo i tuta matau se ia o whaia. O e whai oe mo lato fili. Ma mea tu ai o vai. O ka whea ko ile tu ise ange. Lea ma se ange. Sa tani o le ange. Aia ele i whai atu e. Au o fia oso. Sa tani a matu afe to uina. Oi suafa o Yesu. Sau mea ume ele e kalesia le ola fau. Hallelujah o le lofa tunu. Sau mea uma i ele whanau a le atua. Hallelujah o ilunga upenga ta whailangi. Sau le mea i aile au mori mau le au fola. Le au tala i o ai i lato uma o whatino ina. Sau i le mano le toto. O utangata pa ia ta mau. Tono saina Pakistan e India. Fea Europa, Asia. Hallelujah tu tono Afrika, tu tono Amerika. Tonu Australia kontineta ese o le lang. Mala au i la ua fio le li ia. Ia iai lo wanga le leima ia i le pa. Mātou te mana tua o lātou leo. Mātou te mana tua o lātou wala au o ke riso o le li i male whaola. Mātou te mana tua i lātou i le mātou te talosi i atu. I numa o la ua fio. Anga le lei ate i lātou. Wana o oe o le atua. E te sila fia mea uma. Whamanuia i o utangata i le angai mai. I le fo ima i ate o Yesu. Ua i loa e o utangata wana o oe o le li i male whaola. O le lofa tu noa le nei o le atua. E ala i ake riso i Yesu. Vi ia le li. E le i whaise angel. E leo se angel untala no tu whaimea umea tu o le lofi o uwai. Hallelujah. No foi lo ututa matau se ia o faia mea uma se ia o faia e o fai oe mo fili ele faia ele atua ise angel. Ele o anganga au auna ea ilato uma. O awina o au auna ona o ilato o e maua leola. Ele o anganga au auna ea ilato uma. O awina au auna ona o i lātou o e a maua leola. Ia, o au auna tangata nā le atua a ngiru. Au Yesu Keriso le alo pele o le atua na iwa pe atu e te nofo i le i tūtau matau. Se ia mai o na whaato i lalo ina mea uma e whai maufi. Ia lele. I le anga lele o le silsil e se i e sui a ngiru. O aini si a ngiru sa tani na saumarona malosi.
lele whaparu pe soloa. Ola na mea lofa na sau mai na etu wa ele atu ola na mea lofa o le whao vi inga. O le whao vi inga. A whai o e ola fia vi ia. O e ola e whao le vi inga o le atua. Tātou te ola e whao le vi inga o le atua. O o le tangata male pele pele o langa. O o le tangata malaia le o langa. Awane e whao. Awane i o whao. Le mea oile a ao le atua e to atasi ua fola mai ia te itato satani lele u kaka solo. Pelu nua isol whaalongo la fa ousu la opesa mai li kala lia kui o wafa te sau ua le mea ato le mano le toto i Yesu Keriso. Ilo po fele mea po fese mea pasasa i maka. La ku kaua ku le vi inga a lea fale ma lea ainga wana taimi walanga mai tangata e whaile vi inga e whaane ne ele ato. Leilo po fele me o ka vale solo ai mai na le makua ngofo po anga a upenga aya ua sili lo tuina ia te tātou le pule ma le mana ele atua tātou te solia ai satani mana au afta ile atua ele mana malo ua e au mai e ala ia Yesu Keriso lo mātou le imana mātou Keriso e tupu pe oe a oi mātou e taua wina le ai e taua wina iti. E tō mau pēa le whao unga i ate. O ele li o le whao babau. Ro mātou to mātou wala au i la ua fio. Anga le mai le nei aso. I la le nganga sau mai le mana le toto i Yesu Keriso le ufafo mo le urufale. To i ta ape ino le ainga o la ufanau. Ia ufa manu ia. I ume i lo vi inga. A onga mātou matua fo i ngā luenga whia ngai male kalesia, e ngata i leo outa ngata, lunga o penga ta whailangi manatua, tu penga ta whailangi leli, o ei stasi o anga i mai mase mana onga wha whilo a i ala ua fio, i ei se mai wha malo loin suafa, o Yesu Keriso le ao le wha malo longa, i a file mu i ate, o Jehova Saloma, o le file mu la ua fio. Ia le mātou wala au le tu aso. Atasi mai a lele ia i tiutu whaimu mga ruenga o nei aso. I o mea uma i lovi inga o na o Yesu. Amene, amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Whamru ia le atua o na o Yesu. Amen.